Y seguimos a la tarde, vamos nuevamente a la noche, nos fuimos otra vez al Centro Cultural de Bicentenario. Y aquí, plena música en acción, ¿de quién? De los artistas, de los que nos vinieron a visitar, porque este encuentro de eso se trata, de el encuentro de todos ellos que están convocados. En una oportunidad, la ideóloga de esto, la señora Neiró, la señora Isabel Neiró, y ahora sus hijos, su esposo, que siguen fomentando este encuentro que es tan lindo. No hablo más, no digo más nada. Vamos con momentos de las interpretaciones de cada una de ellas. Dale. Está presente y por supuesto él ha heredado no solamente su profesión, este amor al arpa, sino también su nombre. Él es Walter Morato. Vamos a recibirlo con un fuerte aplauso. Con él abrimos la Mixquina de Arpas, corazón argentino y brasilero. Ritmos cariocas. Estamos aquí justamente esperando y ya recibiendo con un fuerte aplauso a Ariel Barrios y Gastón Méndez, quienes son los que le van a brindar el homenaje a Alfredo Jorge. Bienvenidos a esta nueva edición del Mixquina de Arpas. Integrado por Ariel Barrios y Gastón Méndez, santafesinos. Buenas, gracias muchachos. Con esto quedan aplausos para Maximiliano Gres. Nos encontraremos en otra oportunidad. Gracias, Maximiliano Gres. Chileno.